sikok dakai deh dakai aborok habu afro kusut dakai bangu hingke angke ani ama baitu gan babu hingke bin chakri ni posting go Ham jotono te haino hai jotono lamsogan YouTube channel hingke tini ni blog ongkha ani home tour jotono gobangma nainai rok ani home tour khaidi ni sao ani nokno phunuk di ni sao hingke ang puila khwan suka tam khaina ni an noko tokun hanse kre phunuk jangnai ni nai but asake norok naina mu songjagoi kya abon bagai ang tini o video sanamna nima faikya hingke baksa boro rok hingke naina mu chungya phanong mano tam khaina ni nokno nai rok nai hingke norok amte haiwan chogi tangkhangkai please o video no naya phan chugu ang o video just naina mu chungnai borok rong ni bagai simsi sanamu tabuk video no start khailai sinai I kono rok nugui tangkhana omongkha ani nok ni gate tabuk norok no habi phunugano ani nok ni phataro phaino video start khaika tamni himale norok no ang phatar ni simi no talangai phunungnai abani bagai hingkai so phaidi tabuk thanglaigrana hablaigena ani nogo hingke chung tabuk hablai sinai ani nogo anasdan sungo morok anasin sinia hingke obono ani nok onok kesamung suka chung kono nok ketal rok tanglia chung orono chrainchime oron tongka hingke yango hingke dada songni nok dada song phaike hingke oro tongota hingke yango hingke I konari kra khum oro thaichuk hingke obokhe muktri phaijangnai khum omo tongka muktri phaioni sabayo boi hingke ani baba gida muktri phaiga saimelia nahari bo busuk thaske bar kira tola tulu baro naithokjaksu angkha bono hingke chung tabuk biskango agoklainai hingke obo hingke norogan blog no khuna money plant obo ang agulini paituk mani tabuk chung nok bisingo hap tonglayo ikko chini nok ngraknai mino nok hap masakang ani mano norong no phunungnai komong khani ma baksa to nugya khuna ke je nugya rong ni bagai siamo ke omo hungkai ani mani rok ani bui shawano ni nogo kun tong kritheng omte he mani khe tongo nei nai omong khani skin care ni mani rok omo sunscreen omo hungke moisturizer paina nai tong kham omo jotoni sai kaham moisturizer ang obon belai khen chajago hingke kalai thangmai ka tonjangnai jakaro bom korei kai hingke yango hingke kom makeup mani rok hingke obta tamo silai obo actually ngosi tam jangnai gan omo glue omo gam se gam glue oro obo hot glue gun nobono hingke omo atha ni kam khayota ri rogo jespan jaga rogo thepana ni bagai omo kam nango hingke teita motong ei omo joton se important power bank current thanga hingke ang obno nangjak sugu chini para auto current mangse thangtongo hingke ang obo belai kheno useful oban bagai ke yang part te kun krei obo ani tripod ang omo bai video sanamo tei te kaisa tripod tong khani abo borden tonjaka ang tabu yak baise video sanam tongo okay fan duita fan obo kaisa hingke obo kaisa khani omke babuni hingke ekko omo sabo ang sible omo kani calendar sanamani hingke day ke
Yang obo skincare no ani ani face wash ang face wash na so chaja gya ang obo takhon pari me ko ang obo chaja gya te body lotion rok scrub rok tonguta ang chomai mang khangke nong no funugan obo hungke ani bed ang oro thu hungke obo hungke ani babu ni bed bisna an bago ke orthu ke yango ke tv nai mani room pc nai tong tv bo babu bai tv nai nai pheu hey pi tv nai tong bo ke yango jeng tong ja gya se ke yango hangke nuka yang ke nuka kolok ma school hai tong para rong ni school hai tabuk jeng yango thanai yango hungke chini nog ganti angoro mamui songo hungke yango hungke ang kaisa pi kosoi kaijak tongo apo ang tokai meya ani basai masa kaire phayo bin nog ke yango je ikang phungan zoom khaye ikobo kartik kotha kosoi ni saugo Okay. Yango hungke to mosla rok tongo. Okay. Ke maitek moitek. Okay. Amoy. Okay. Hungke ang thokjak mani ungkha tomato bai tamhinai tomato bai pias no te mosore wini sapikja. Okay. Obo hungke phantok butei. Asung no tini ni sapung ni mui ke yango hungke to tui gola tirokta tui gola balti rok hungke mani rokta hungke yang eksaila nusung obono oro no agi sung mamui rok songja go ma thapa hungke umma thairung gorma bolanjon sokokya hungke oro ke gunda grok anta kumrong charna bagai hingke petum omke takum ni nok takum rong no togrok no hangke boron chobo bong no hingke yango hingke ika ani takum rok boro tuku hingke yango ke jamra yango te kaise tongui kunar kra bofang yango hungke to tei kuno kerei wakre bukhang tongu phangtam na phangtam tongu wakre bukhang obo khatam de nang saimia thako to dahina bo da sidu ang saimia bo ka hungke giang ke khamka yang kai toilet rokta yang mo abo khiste nyok rok na mo sunya pen phunu kiri bai khang mo tini kai Kya mo ke chini li chu bu phang tam obo kaisa te obo kaisa norok ani agi ni video rok nai khang ke saiman nai ke obo hangke to bunyi wak merengti bung phari mani ge yang ke waleng rok ta ge obo hangkai kong na samseng kamu jolpui bu phang asung chinra te naijang nai kriom ke ball nok oke tengki kesam agi ni tengki tongman yang bo kotoma oke tamden ingene nostongai chengorong kolia chengoro use khalia o tengki no petom chengor tengki si use khayo bui kuwa hano abno kuwa but obo kuwa ya tengki si oke paicha oke baksa borok sau kobor hai sirok we kok sau ni ne sirok posurok kok saimi yang saimano haipano aram nango baksa animal to kok khanao ga borok to kok khanaya to phano sauta ngaro animal rongnam te kok sama bai to koborong thangya ble yom sugno ani phunuk jangnai ani gulab tong babare bari yung kujang baca
te kaisa phonoga nangnong no iko khum nai thukjak sugo ang khum no kusu hamai phaigamo omo ang gas nahana thangpro gas counter ro shida khum kabang ma tongdu aron chi ang bachleite hayo nai thukjak go sida kahama ke bari tong aro gau ke ko sejna bufang ke aro hangka mai kiteng ro kaina hin tongo kaisa gya kho gas no ta he ko yang kete kaisa second gate amake gate chikun ti aka khlaijak yang te ang bazar ro thango yang te shortcut main road thangna ni ta yang te thango phuno birishwan to yang te thango omo kaisa phunuk siwana obo angagi cherai phuru yango parani school pori phuru ongko tubma sabo kair phaimasi tabuk phana tongkhu pa komoria omo naithogyak sugo angabo te kaisa tongo fitik phata ganang abo ke kari khata a fitik phata ganang ke kari kha okhum hingke belai jabrang chibuk rok tongbai na oro ma kiruwang hingke obo hingke phuno rishwana obo dara song tongmani oro nang shoot khayo norok na ang pu phunuk jaksi onok oro nang shoot khayo iko tabuk han tongkho khibijage kho obo ani 20k subscriber ongpuro lottery khlaimani giveaway ni bagai ke oro bo ani manai no churi ro ke yang ti khulok ka ke o jana la khulok ka ke kam nong jak nai de ni ko ang saloko janla no khulok in to ni wo ke ang o suphawa ligela gaing tongka o suphawa azu gino video snamo tabuk ang breakfast khanyani ke tam khaina o thaijuk chanai ang thaijuk biang khangka thaijuk breakfast khaijinai 이렇게 아니다 공부대 되니스 동슈 이게 어버 한게 맹고나 프리저브 카이톤 마니 하다 함고 삶이야 한게 어넉너티 그네 스토리 동고 가이사 뿌려니 사와네 앙아프로 제라이코 bolobui mandrop long khanata angkai tangmungkha chini nok khamai thangkapu angke jotono nok khamgang to jotono mani rok tikhlaibayo heda phat ke mani rok tikhlaibayo angke amse anoke tikhlaina spok thangbai kapu angka angke kabja anoke tikhlaina grei uloke ani ama tikhlai tu bukano angke ano tikhlaina pogoi thangkangkai ang tini norok bai nukjagoi si mangala kamu ang thuista kamu khamai ke abono kun mote ke bachika manita kapal tong khumanta dunia nugnani kapal tong khu hanmani khobor tabo ke te kaisa tong khu story abong kha apru kang te torkha ang apru kisa khasika ang abu kisa muitu manu ke abo hke ngo habu sikok dakai den dakai aburok habu afru kusu dakai bangu hingke angke ani ama bai thu gyan babu hingke bin chakri ni posting go hingke te ani dada bai songjoton tongbai borok sikla hingke borok saimanjak phudo borok saimanjak ani babu adino phaine hini but adino phaili an babu 10 dinos phaisu borok bai kejan saimano an babu phaine hini ta hingke rangna nanta borok hingke amano silai thonoi tong phaido masa khoroksa hingke obotamo sida sini ni sungo hingke ani amabo silaita ni sabu hingke angabo kisa khada kata silaita ni sau amabo hingke oloke
ulokhe mani rok ang asuk mutumali afroke mani rok naituk bai kha tam tamo rangsak rok ni mani rok da tong ati rok ka ani khunju kan tong mani ring earrings abo kaisa abo khulogi ma rohoka ke ani amani wakhum rok ma rohoka ke koli ke tiklai mali abini koli ke tiklai to yang kha magi tiklai tlanglia ke ulokhe ang kisa pro kisisa mutuman manta engko rondogo matai khulumai thangma hai ma tongjago tangabo abon ya ulong kan kai engko thangba kya borok gafro kai borok phaibe ka ta chingana ginin borok phaibe kya ati hai borok u ani nogan dikrida nogan tini ayang jana la tong maning na afro ayang te si borok bai kezani engko wei sbai habai phayo ati hai ke okni story ani onogni ang agin simi kaisa imang nukmani abo thupruni imang ya abo ngosi thuyawi imang nukman tabo ang ani amate ani babuno kaisa nok nai thok ka tangir nang muchungu ang chrai phun chimino ani abu wan sukja kai ang to chukja jaya ko atirok nok rok tangnani kai but ani amake to kuskri kha kai tabuk babu tongko kai ang babu ni bagi phano khlai da mano kaisa nok nai thok ke building nok phano tangai rei da mano angabo try khai tongo khlai man kha hangke ba ang jotoni sai happiest moment abo nong nai ani babu no kaisa nok kaham ke tangai nai aron sudai jang nai aron khijang nai ke rnam chungu kai haklai jotono umti hai imang rok nungna nijini buma bufani bagai nugna nango umti hai imang nijini buma bufani bagai tamni himale ngachini ama babu se chungno o dunia o tu mani dunia no phunuk mani phurung mani kai mong bagai to khaina mu chungnai no blena hada gabono ani imang ke obo hingke norong ni imang ke tamo please comment khai sabai dido hingke tini ni blog no ang orono muthak siwane jotono no belai kino hambai nai tongmani bagai hingke ang to daily no riwo blog hingke norok to daily no nai manai haikino norong ni pai flya hamjang ma no ri tongi norong ni support ang nango Gyani darani basajugno bo norok no waisa waisa ani blog of funugana borok oro tongkha hingke to ang funugi nyamang khamu but borok oro grei hingke tei baksa borok sao sunguni ni amano funug dihni ne ang tini teusha saidi siwan ani ama grei kha ani ama osung sarno yakari thangka hingke ang ora ani babu bai tongo ani dara songhka hingke jotono aguli tongbayo bong ni chrai rong no pori nan bagai hingke tini ni blog no ang oro no mathak sinai jotono no belai ke hambai asake norong ni jora rui ani o video no nai tongman bagai te asake norong ni paifla ya hamjang ma rei tongman bagai ke norong ni support ano rei tongdi jotono no hambai te khulumka